Саха телевидениетин көрөөччүлэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Биһиги бу Украинаҕа анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн геройдуу охтубут саллааттарбыт, байыастарбыт туһунан биэриибитин салҕыыбыт. Онтон бүгүҥҥү геройбут биһи бу Россиятааҕы национальнай гвардияҕа ОМОН-ҥа сулууспалаабыт Максим Колодезников туһунан. Кини 2022 сыллаахха сайын хомойуох иһин биһи кэккэбититтэн суох буолбута, туораабыта. Ону бу Хатыҥ үрэх сассыатыгар суолугар чааһынай дьиэтигэр кэллибит. Биһигин иннэ кэргэнэ күүтэр, ону кытта киирэн дьэ кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьокуускайга Колодезниковтар бу дьиэлэрин ипотекаҕа киирэн 2021 сыллаахха туттаран саҕалаабыттара. Онтон 2022 сыл күһүнүгэр бүтэрэн көһөн киирбиттэрэ. Здравствуйте. Здравствуйте, я жена Максима. Миигин Максим Семенович кэргэнэ Екатерина Валерьевна көрүстэ. Дьиэҕэ киирээти кытта ыскаап долбууругар кубоктар, статуэткалар тураллара ыал аҕата спортка элбэх ситиһиилээҕин бэлиэтэ буолла. Колодезниковтар Айтал, Доминика уонна Таисия диэн уопсайа үс оҕоломмуттара. Кэлэрбитигэр уоллара үөрэҕэр буолан суоҕа. Екатерина Колодезникова Дьокуускай куораттан силистээх, бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр. 2003 сыллаахха Саҥа дьылга Максимныын билсэн баран, 2005-кэ ыал буолар дьоро түгэннэри тосхойбута. Бастакы оҕолорун Айталы күн сирин көрдөрбүттэрэ. Тогда он меня зацепил чем? Он был высокий, очень веселый, такой беззаботный, с одной стороны, и с другой стороны настойчивый. Ну, у него такая жизненная позиция была, что он всегда мне говорил, ты будешь мать моих троих детей. Планировали мы четверых. То есть э, на четвертого, конечно, дети уже выросли, какой четвертый, какие пеленки, ну, мы думали усыновить. Ыалга дойдубут туһугар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран геройдуу охтубут хорсун быһыы уордьанынан наҕараадаламмыт Максим Колодезниковы сырдата кини кимтэн кииннээҕин кэпсии доҕотторо уонна убайа Иннокентий кэллилэр. Атах тэпсэн олорон кэпсэтиибит саҕаланна. Аҕабыт Колодезников Семен Николаевич диэн бэйэтэ Бэрт Ууһун нэһилиэгин Уус Алдан улууһун олохтооҕо ийэбит Девичья Дьяконова Татьяна Яковлевна диэн Кэбээйиттэн төрүттээх, Кэбээйи бэйэтэ. Бииргэ төрөөбүттэр түөрт да уже этибит диэн буолар буллаҕа диэн. Мин ыал улахан оҕотобун, мин кэннибиттэн бу быраатым Максим кэлэр. 83 сыллаахха 26 апрельга Кэбээйи нэһилиэгэр күн сирин көрөр. Онтон бу түөрт бииргэ төрөөбүттэртэн биһи үс оҕо Кэбээйигэ төрөөбүппүт. Мин, Максим уонна кыра кыыспыт балтыбыт Саида диэн. Онтон Максим кэнниттэн кэлэр уол туох сырдаахха төрүүр. Кыра бырааппыт Валентин диэн. Ол Валентин кэнниттэн Валентин 84 сыллаах төрүөх, балтыбыт Саида 89 сылга төрүүр. Вот билигин кини Аммаҕа кийииттээн олорор. Кыра бырааппыт Валентин Сырдаахха аҕатын кытта бар. Онно олороллор. Бэйэтэ туох автосервистаах, мастерскай. Дьокуускайга интервью ылан баран биһиги устар бөлөх Максим Колодезников туһунан сиһилии билэ, кини төрөөбүт-үөскээбит Бэрт Ууһун нэһилиэгэр айаннаатыбыт. Уус Алдан улууһугар командировкабыт саҕаламмыта. Колодезниковтарга аҕалара Семен Николаевич, мастерскойдаах бырааттара Валентин, ону сэргэ Аммаҕа кийииттээбит Саида Яковлева диэн кыыһа кэлэн биһигини көһүтэн олороллоро. Максим туһунан бэрт элбэҕи сэһэргэстибит. Кини хайдах оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ, спортка дьулуура, форма кэтэн дойдубут туһугар сулууспалыы барбыт олоҕун кэрчик кэмнэрэ ахтылынна. Ыал ийэтэ Кэбээйиттэн төрүттээх Татьяна Яковлевна 2017 сыллаахха биһиги кэккэбититтэн туораабыта. Уруутун төрдүн өттүнэн кылыыһыттар диэн ааттаналларын Валентин быһаарар. Кылыыһыт диэн бу эһээбит буолара. Кэбээйи олохтооҕо буоллаҕа Кылыыһыт диэн тугай? Хос төрүттэрэ. Атаҕыгар дэгиттэр киһи барытыгар. Барытыгар талааннаах диэн. Аатын ааттаппаттар даҕаны ол кылыыһыт диэни дьиҥэр. Дэгиттэр хаан Максимҥа бэриллибитин итиэннэ уус-уран киинэттэн үөрэнэн биэриибит геройа дойдубут туһугар сулууспалыыр буолбутун аҕалара Семен Николаевич туоһулуур. Кини идэтэ киномеханик. Оскуоланы манна бүтэ 75 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон оскуолаҕа үс сыл лабораннаан үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын 74 сыллаахха ГПТУ сиэм куоракка үөрэнэ киномеханик идэтин ылан 75 сылтан ыла бу киинэ төрүт ыһыллыар дылы 30 сыл киномеханигынан дьэ бу биир бөһүөлэкпэн олороммун пенсияҕа тахсыбытым. Чэ Максим туһунан кэпсиир буоллахха Максим ата 83 сыллаахха төрөөбүтэ. Ол төрөөн оттон оҕо-оҕо курдук үөскээн кыра эрдэҕиттэн наар саҥарар буолуоҕуттан игин ыла былаһын кини илиитигэр оннугу манныгы тутта даҕаны бэстилиэт автомат ити маннык маһыллаҕына саабыла ыам буола отуойан кытта тэҥҥэ сыттыгын анныган уоһа дэн оннук улааппыта. Ону тэҥэ дэгиттэр хаан тардыыта Максимы спордунан дьарыкка гынаттаабыта, хайыһар тэбиини өрө тутан улааппыта. Биһи бастаан былаана анара улахан дьиэлээхпит антах, ол онно олорбуппут. Бу манна буоллаҕына дьоммут 2008-ка манна көһөн кэлбиттэрэ. А так анараа дьиэбит аварийное состояниелаах буолан кэлбиттэрэ манна. Максим буллаҕына 2000 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитэ, мен онно төрдүһү бүтэрбитим оруобуна. Төрдүс кылааска сылдьаммын хайыһарга бастакыбын күрэхтэспитим. Убайбын үтүктэммин, Максимы үтүктэммин дьэ күрэхтэһэммин миэстэлэһэн туох да үөрүү-көтүү бөҕө. Онтон ыла эмиэ дьарыктанан барбытым хайыһарынан. Ата хайыһарга буолбакка барытыгар спорт көрүҥүн барытынан дьарыктанар этим оскуолаҕа сылдьаммын. Аны ол Максим туохтаах маннык тэтэрээттээх тугун дааннайын суруйар. Километрга хас сөкүүндэнэн кэлбитин, игин барыта маннык фиксируйдаан иһэллэр. Ол тэтэрээтэ баар этэ. Ол ону дьэ мин көрө сылдьаммын эмиэ ол кини туһугар тиийэ сатаан ол журналын көрө-көрө бу километрга хас эрэ сөкүүндэнэн кэлбит эбит, хас эрэ мүнүүтэнэн кэлбит эбит, бачча мин баччанан кэлиэхтээхпин дии-диибин эмиэ ынырыктык хайыыр этим ол тэтэрээти көрөммүн. Стимул курдук. 717 киһи нэһилиэнньэлээх Бэрт Ууһугар спорт эйгэтигэр оҕолору уһуйуу оскуола эрдэхтэн бэрт тэрээһиннээх, Сыырдаах бөһүөлэгэ сүүстэн тахса үөрэнээччилээх. Оҕо аймах уонна бар дьон күннэтэ көрөрүгэр диэн Максим Колодезников үөрэҕин кыһатын таһыгар албан аата ыйанан турар. Ону тэҥэ иһирдьэ киирдэххэ истиэндэ эмиэ баар. Үүнэр көлүөнэ дойдубут геройунан киэҥ туттуохтаах диэн ааспыт сылларга үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйбут Мария Портнягина оҕолорго быһаарар. Мин бу оскуолаҕа үлэлээбитим. Эмэтэ эһиги төрөппүттэргитин иҥин үөрэппит буолуохтаахпын. Онтон биһиги бүгүн бу мин биир үөрэнээччибин Колодезников Максим Семенович туһунан кэпсии кэпсэтэ кэлэн тут эһиги бу истиэндэни билэҕит, элбэхтэ көрдөххүт дии. Учууталларгыт эмиэ кэпсээбит буолуохтаахтар, сорохтор ыаллыы олорор буолуохтааххыт дьоннорун билэҕит. Онтон мин кинини маннайгы кылааска киириэҕиттэн эйинээр дьөссө кыра эһиил курдук буолуор дылы улахан кылааска тахсыар диэри ото хараҕым ортотугар улааппыта. Максимка буллаана үрдээх үчүгдүк туохтуур этэ түргэн баҕайы, түргэн баҕайытык ылынар уонна сүрдээх эрчимнээхтик кэтэ барар. Оннук эрчимнээх оҕоттон спортсмен буолуо диэн эрдэттэн иһин биир бары саныыллар, сэрэйдилэр. Уонна ол курдук оттон ортоку кылааска тахсан баран кини ити эһиги учууталгытыгар Семен Васильевич Румянцевка дьарыктанан улуустааҕы күрэхтэһиилэргэ, республика күрэхтэһиитигэр элбэхтэ кыттыбыта. Саас дьэ сотору бу маннык кэмнэргэ кинилэр били ити күөлгэ киирэннэр хайыһардыыллар. Туох да сирэйдэрэ адьас халгын сиир, маны бэргэһэлэрин эрэ онно маҥхайан сырдаан бараннар манна дьэ уол бөҕөтө сырсан аҕай физкультура уруогуттан кэлээччилэр. Так, обводка своего, пояс по кругу бардыбыт блин. Миша, направляющий. Манан барабыт. Мишаны батыһабыт. Намыһахтык левая, правая рука работает. Тут, тут все замираем. Маннык үлэлээбитэ хас сыл буолла? Маннык үлэлээбитим быйыл төрдүөн төрдүс сылбын үлэлиим. Физкультура учууталынан. Физкультура уруогар үүнэр ыччаты билиҥҥитэ педагог-ветеран Семен Румянцев үөрэтэн сүүрүү, хайыһар, волейбол, баскетбол, ону сэргэ өбүгэ оонньууларын эҥкилэ суох эрчийэр. Оскуолаҕа спордунан дьаныардаах дьарыгы кини нэһилиэк Бэрт Ууһа диэн аатын кытта ситимниир. Бу нэһилиэк кытта бэйэтэ былыр-былыргыттан аатырар Майаҕатта Бэрт Хара аатын сүгэр нэһилиэк. Кини бу Майаҕаттан это билээт былыргы Дыгын бастакы оонньууларын чөмпүйүөнэ этэ. Ол иһин бу бөһүөлэк бэйэтэ оннук былыр-былыргыттан аатырар дьоннордоох Кус быһый, ат тоҕо диэбит курдук. Тустуу маастардара бааллар, олор бүтүн семьянан алталыы, сэттэлии бииргэ төрөөбүттэр. Бары, бары маастардар диэбит курдук спорт. Максим это ола быыкардаатын үөрэппитим манна. Бэйэтэ аллаха ытыы уол этэ. Кырадааттан биллэр этэ. Сүүрэрин, хайыһардыырын аллаха сөбүлүүр этэ. Дэгиттэр этэ кини именно сүүрэр, хайыһардыыра буота, мээчигэр да үчүгэй этэ. Барытыгар, короче, сыстаҕас, барытыгар үчүгэй. Кэлин бу туохха ити Росгвардия киирэн баран именно бу хайыһарынан дьарыктанан, даже всероссийскай Россия таһымнаах күрэхтэһиигэ баран кыттан призердаан миэстэлэһэн бэйэтин бу тугун республикатын чиэһин элбэхтик көмүскээтибит. Ити уолбут аатын үйэтитэр сыалтан быйыл саас күрэхтэһии былаанна сылдьабыт биатлоҥҥа Холобур, хайыһардаах үүрүү, атаҕынан үүрүү диэммит холобур нэһилиэктэриттэн ыҥыраммыт хамаанда ыҥыран разнобозрастной оҥороонобут. Начальный класс, среднее звено, улахан кылаастан именно уолаттарга эрэ только. Уонна нэһилиэктэн холобура ыччат, орто аас уонна ветеран диэн оннук биатлон былаанна иһийдибит. Максим оҕо сааһыттан хайыһары тэбэн буспут-хаппыт сирэ бөһүөлэк аатынан Сыырдаах күөлэ. Оскуолаттан чугас буолан оҕолор эрчиллэллэригэр бэрт тоҕоостоох, ыраах хаампаккын, перемена кэмигэр хайа талбыт тиийэҕин. Бу көстөр сиринэн оҕо сылдьан Максим им буолан кылааһынан хайыһардыыр этибит. Уруокка даҕаны уонна уруок кэнниттэн хайыһар дьарыгар. Онно бу көстөр сиринэн кыра куруук оҥоһуллара уонна үс километр уһуннаах улахан куруук оҥоһуллара ол үрэҕинэн дальше баран үөһээ тахсан тыанан эргийэн кэлэр этибит. Бу кэпсиир киһи биэриибит геройун кытта бииргэ эрчиллэн улааппыт билиҥҥитэ Бэрт Ууһун нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Василий Петров. Кини күөлү сэргэ Колоденсиковтар бастаан утаа олорбут дьиэлэрин эмиэ көрдөрдө. Максим бу манна оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр наар бу дьиэҕэ олорбуттара. Холобура кинилэр кыра эрдэҕинэ эрдэхтэринэ тутуллубута бу дьиэ. Онтон буллаҕына бу кэнники бу дьиэ акылаада түһэн хайаан иһин диэби курдук аннараатах көспүттэрэ. Онтон бу сайын били похоронатын иннинэ манна ити акылаадыттан кэлэммин буор ыламмын куоракка дьиибитим. Онтон тугар хоробугар уган ыыппыппыт. 1989 сыллаахха шестилеткаҕа киирэн бииргэ үөрэнэн 11 сылы быһа алтыспыт доҕордуу дьон оскуолаҕа түмсэн биэриибит геройун тула киэҥ кэпсэтиини таһаардылар. Оҕо сааска түспүт хаартыскалар дьоллоох кэмнэрэ хайа киһи сүрэҕин-быарын долгутпат буолуой? Алааска баран хонон кэлбиппит после банкета. Батараан буо. Батараан. Бу выпускной кэнсиэрбит. Үөлээннээхтэр оскуоланы 2000 сыллаахха 16 буолан бүтэрбиттэрэ. Уурбут-туппут курдук аҕыс кыыс, аҕыс уол этэ. Максимныын чааһылар дэхтэн бииргэ уже улааппыт киһибит. Бу былырыҥҥа алтыһан кэллэхпитчи. Оҕо эрдэхпититтэн закаляйдааннар туустаах инчэҕэй соттору тэлгэтэллэр этэ. Онон хаамтараллар этэ маннык. Дьааһылаҕа. Закаливание диэбит курдук. Өссө онно хайыһар диэн, онно эмиэ били мас хайыһарынан хайыһардаталлар этэ саас. Онон наһаа өйдүүбүн, аһаа, десакка. Ол эрдэхтэн хаацка баар, кин мини хайыһар хаалын тутан баран түспэ хаацка тегин баар. Ол эрдэхтэн кин били туохха спорт өттүгэр алдьархай туохтууллар эбит, оҕоҕо угутан били үөрэтэллэр эбит. Школа былаана тохсус кылааска иккис чиэппэртэн Бороҕонтон иккис школаттан көһөн кэлбитим. Аны Максимы ча онтон билэбин диэн. Максим былаана мин кэлэрбэр аас класс лидера ынырык уһун туох көбүс көнө уҥуохтаах били уже хайыһардьыт ийэм буолара наһаа биллэр оҕо этэ. Биһи оҕолорун центр оҕото буоллаҕына туох оскуола олбуорун иһигэр биһи хайыһардыыр оҕолор мээнэ маннык хайыһарынан хааман хайыһардыыр оҕолор манна дьэ көһөн кэлбиппэр арай эбэҕэ түһэрэн бараннар Максим Максим уолаттар уопсайынан коньковой маннык тугунан хаамаллар этэ онно дьэ паастараньыыс диэн кэннибиттэн айас хаҥардыы туораан истэххинэ айас утуу-һубу ситэн ааһар оннук Оннук хайыһардьыт, сүүрүү кигин этэ Максим эмиэ. Оттон кылааска эс лидер курдук көрөр этим мин Максимы. Оннук мааны таҥастаах, оннук ухоженнай аҥардас баттахтара. Оччолорго били Леонардо Ди Каприо курдук икки гына хайытан баран өссө эринэллэр им быһылаах, били кытыыта куучара курдук буолааччы Үөрэх кыһатыттан күн бүгүн спорка ситиһиилэнэн үүнэн тахсыбыт бастыҥ дьон хаартыската музейга көрдөрүүгэ турар. Олор кэккэлэригэр биэриибит геройа хайыһардаах түспүтэ нэһилиэк киэҥ туттуута. Улуус күүстээх легкоатлета, чемпион волейболиһа Елена Дрещева хайдах тэҥҥэ эрчиллибиттэрин кэпсиир. Максим троюродный дьиэбин. Биһи бииргэ улааппыппыт, ону оччолорго оскуолабыт үөрэнэр сылларбытыгар мээчик улахан буолбат этэ. Наар хайыһар, сүүрүү, ОФП күрэхтэрэ буолаллар этэ. Ону дьэ оскуолаҕа үөрэнэн бараммыт, алта иһиттэр уруктан бараммыт, дьиэбитигэр сүүрэн баран түргэн баайдык хомунан бараммыт дьарыкка кэлэр этибит манна учууталбытыгар. Максимка уже ол сыллартан биллэр этэ. Анырык сытыыта-хотуута, кыахтааҕа, түргэнэ-тарбана сүүрэн дьарыктанан бараммыт хайаан даҕаны оонньуур буолар этибит. Ону дьэ хамаандаҕа хайдан оонньоотохпутуна кини дьэ хаамай главное бу хамаандаҕа уже капитан буолар этэ. Булата кини уже ол сыллартан бу дьону түмэн, дьону уже көрөн-истэн, дьаһайан уже тактическай өттүн талан диэн уже оннук этэ. Би оскуоланы бүтэрэн бараммыт эмиэ ким улааттаҕына ким буолаҕын, туох буолаҕын иһин диэ курдук вопростары олох четко билбэт этибит. Ону булаанна дьэ именно бу Максим армияҕа баран кэлбитэ. Ону булаанна кини армияттан кэлэргэр уже чопчу кини ким буолуохтааҕын, кини хайдах буолуохтааҕын иһин барытын олох четко билэн кэлбит этэ. Ону мин били армияттан уже ити даже били армияҕа дьон суруйсар да кэммитигэр ити икки сыл службалаатахпыт дии. Уруйсар кэммитигэр мин холобура армияттан бүттэхпинэ омуҥҥа хайаатар да киирэбин иһин диэн суруйар этэ. Ол сылын соругун барытын ситиспитэ. Максим Колодезников 2001 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан Хабаровскай кыраайга тиийэн Сосновка бөһүөлэгэр ис дьыала байыастарын спецнаһын кэккэтигэр сулууспалаабыта. Оччотооҕу кэмҥэ Хотугу Кавказ регионугар командировкаҕа икки төгүллээн бара сылдьыбыта, элбэҕи көрбүтэ-билбитэ. Ол кэннэ Сахабыт сиригэр эргиллэн кэлэн 2003 сыллаахха ис дьыала уорганнарыгар үлэҕэ киирэр. Итиэннэ эҥкилэ суох бэриниилээхтик сулууспалаан милиционертан саҕалаан баран сүүрбэччэ сыл иһигэр билиҥҥи Росгвардия тэрилтэтин иһинэн оһуобай аналлаах Бизон суһал этэрээтин взводун хамандыырыгар тиийэ үүнэр. Үлэтин сүнньүнэн Хотугу Кавказка аны биэстэ служебнай командировкаҕа сылдьыбыта. Ис дьыала, ФСБ, Россия оборонаҕа министиэристибэтин бөлөхтөрүн кытта араас бойобуой тэрээһиннэргэ кыттыбыта. Геройга Кавказка сулууспалаабыттан саҕалаан мэдээлэ уордьана түөскэ иилиллэр бэлиэтэ элбэх. Иннокентий, бу За отвагу мэдээлин кини хас сыллаахха хайдах ылбытай? Интигитин Дагестаҥҥа командировкатыгар олонно ылбыта. Иккитинчи эһэтте Аллаха быһалаах этэ. Ону туохтары атын ханнык эрэ регион омуоннарын кытта бииргэ сылдьаннар онно туох контртеррористическай операцияҕа кыттаннар олонно ылбыттара. Туох при ликвидации участников бандформирований диэҥҥэ. Онно дьиҥнээхтии олох икки өттүттэн олох күүстээх ытылыһыы түмүгэр кини туга өҥөтө улахан ол террористары суох гынарга ол массыыналара эстэн игиннээн бэйэтэ контузиялаан онтон өҥөтө улахан ити мэтээлигэр ону кини бу командировка барын иннинэ туох диир этэ Хамай улахан сүдү наҕараадам бу диэбит за отвагу. Бэйэтин олоҕун дойдубут көмүскэлэр анаабыт Максим Семенович мэдээлэ уордьана бу көстөрүнэн эрэ бүппэт. Кини оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүүр дьарыгар хайыһар тэбиигэ эмиэ ситиһиитэ баһаам элбэх баар. Вот. столько медалей. Расскажите. Да, у Максима столько медалей, что даже у меня столько нету, как у него. У него, смотрите, он как у нас лыжник, он вообще спортивный человек. И самые основные медали вот у него вот они такие вот чемпионат России среди любителей. Он вообще к этим медалям он так готовился. Он даже за свой счет брал отпуск и летел туда, чтобы подготовиться к этим стартам, к основным. 2013 сыллааҕы биатлон күрэҕэр Россия чемпионката, хайыһарынан сүүрүүгэ биатлоҥҥа спорт маастара, уруккута ис дьыала уорганнарын үлэһитэ Надежда Семенова биэриибит геройун ситиһиитин сөҕө-махтайа кэпсиир. Кини 2014 сыл тохсунньу ыйыттан саҕалаан Максимы кытта билсэн, бииргэ эрчиллэн тураллар. Россия үрдүнэн ыытыллар ис дьыала министиэрсибэтин чемпионатыгар диэн бастыҥ үлэһиттэртэн Саха сирин хамаандатын сүүмэрдээн Ярославль куоракка барбыттара. Ол иннинэ бастаан утаа Алдаҥҥа хайыһар күрэҕэр Олимпийскай эрэллэри үөрэтэр оскуолаҕа тиийэн тургутууну ааспыттара. Он команду сплочал, собирал, потому что сотрудников знает, а я в плане такой вот тренерской деятельности и в плане стрельбы вот это вот все мы вместе работали. И все, и потом после этого нас отправили в Алдан на неделю. Первый сбор, первая вот эта вот ответственность такая вот. И когда мы приехали в Алдан, я в Максиме тогда увидела, что он, когда вот дает задание, да, говорит, сегодня вот это, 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 это делаем. Все выполняли. То, что он говорил, все, все, все делали. Потом он бегал в Алдане, договаривался в плане по огневой подготовке. Ну, очень много он колоссальную работу там выполнял, делал. И когда уже мы, получается, там потренировались, этот же сбор у нас все это закончился, мы приехали сюда, в Якутск, и тренировались у нас на озере Сайсары. В каждый день, в день по две тренировки. По, все как по плану. Он никогда план этот не ломал. Даже если кто-то заболеет, он всегда его в известность все ставили ребята. Соответственно, мы так хорошо подготовились. Он даже мою технику, каждую мою технику улавливал. Постоянно спрашивал, как я ногу ставлю, как я руку. Вот у него до такой степени такой азарт был в глазах, стремление и хотение, что хотелось ему вот столько дать вот, знаний в плане спорта, да, чтобы он впитывал как губка. И он действительно это все впитывал как губка. И постоянно у него, я вижу, что у него глаза вот разгораются, он вот горит просто вот этим желанием. И нас потом, мы потренировались хорошо, и отправили нас в Ярославль на чемпионат России среди силовых структур в МВД. Там у нас соревнования были по лыжному ходу и, соответственно, по огневой подготовке. Выступили мы там для первого раза хорошо. Приехали сюда, в Якутск, как бы, и начали с ним уже дальше тренироваться, выступать на республиканских соревнованиях. Биэриибит геройа сөбүлүүр дьарыгар элбэх ситиһиилээҕэ. Хайыһар тэбии көҥүл уонна классическай көрүҥнэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх 6-7 кубоктарын түһүмэхтэригэр 10-15 километр ыраахха үһүс миэстэни ылбыта. Росгвардия састаабыгар Динамо республикатааҕы уопсастыба сэбиэтин спартакиадатыгар зачеттаммыта. Биирдиилээн күрэххэ бастыыр этэ. Чебоксары, Ижевск куораттарга тиийэн эмиэ күрэхтэһэрэ. Ону сэргэ Саха сирин эгэлгэ илин-кэлин түсүһүүлэрин эҥэринэн тэлбитэ диэн бииргэ эрчиллибит, куоталаспыт доҕотторо кэпсииллэр. Биһи итин Макстыын номнуо китиһинча 13 14 сыллардаахха билсибиппит. Онтон бу соһуччу республиканскай күрэхтэһиилэргэ чаҕылхай баайытык бэйэтин көрдөрөн киирэн барбыта. Биир түгэнтэн өйдөөн ханаан ылыахпын баҕарабын ол курдук. Онно Алдаҥҥа күһүн гонка сильнейших диэн күрэхтэһиигэ буолаары турдаҕына, оттон уже иккис сылыгар буола, 13 сыллаах сайын Максим Колодезников кандидат мастера спорта стартаан иһэ диэппэр фиништаан баран бэйэтэ күлэ-күлэ этэр буолла. КМС буолбатахпын диир, ол гынан баран Макска этэр буоллаам диэтэ киһи туох да кыаллыбата суох, КМС да буолуоххун сөп, оннук уровеньнаах хайырдьыккын диэн. Ону ол курдук тот самый улахан ситиһиитэ миһанарбар Всероссийскай эмиэ чемпионакка туох среди любителей диэнгэ үһүс миэстэ ылбыта мин билэрбинэн уже скорокка Адьахай фанат киһи ол ситиһэбин диэн ситиһэбин туох сыалын турунна да бара турар этэ оннооҕор отпускатын муораҕа барбакка сборнаны хайыһардыы барар этэ Итиччэ туохтаах фанатта. Инвентарь бөҕө ылынан, смазканы туох вообще барытын ылынан. Онно алдьархайдык биһини кучуйар этэ дьарыктана барарга. Биһи уже там а, ладно, потихоньку дьарыктаныахпыт диэн хайыы сырыттахпытына Макс олох группаҕа суруйар этэ. Бардыбыт бүгүн хайардыахха, бүгүн ханна эрэ чөһү мыраҥ барыахха, күөх хонуу барыахха, Вилюйский тракка баран роллердыахха, ханна эрэ кросстуу барыахха наар кучуйар этэ. Баҕа санаа баар. Кини аатынан күрэхтии тэрийбит киһи доҕоттор аатыттан этиэхпин сөп. Туох бэлэммит күрэхтии тэрийэргэ аны бу моменты кэпсэтиэххэ наада. Семьятын кытта Максим Семенович кэргэнигэр, оҕолоругар сыһыана ураты үчүгэй этэ. Уол оҕотун туруоруммут соругу хайаан да тиһэҕэр тириэрдэргэ бэйэтин холобурунан иитэрэ, үлэҕэ сыһыарара. Дьиэ кэргэнинэн бэһиэ буолан айылҕаҕа сылдьыыны, сир астааһыны тэрийэрэ. Бар дьоҥҥо бэрт эйэҕэс сыһыаннаах уопсай тылы түргэнник булар улгум киһи буолара. Бэйэтэ Хотугу Кавказка армия эрдэхтэн сылдьан араас бойобуой дьайыылары этинэн-хаанынан билбит бастыҥ байыас этэ. Ол да иһин 2022 сыллаахы буолбут анал байыаннай эпэрээссийэҕэ ОМОН бастакы взвода барарыгар тэҥҥэ кыайан аттамматаҕа. Кини иккис взвод хамандыырынан ананан Саха сиригэр бэрээдэги көрүүгэ хаалбыта. Ол түгэни оҕо сааһыттан туохтан да чаҕыйбакка үөрэммит, өрүүтүн инники күөҥҥэ сылдьыбыт байыас сүрэҕинэн, өйүнэн хайдах даҕаны ылымматаҕа диэн кэргэнэ Екатерина Колодезникова кэпсиир. Когда пошел вот формирование именно первого состава этой командировки, его как раз и не взяли. Ну, для него это была трагедия. Он всегда говорил, первое это, побед... первое это герои. А, и, и слезы были, и крики были, и маты были. Ну, то есть, ну, перешагнули мы это этап. Тогда он начинал, начал уже конкретно собираться. То есть мы закупали э, свое обмундирование, свое это он все сам закупал. Где-то что-то договаривался, где-то это. Ну, когда вот попал второй поток командировочный, как раз одни уезжают, другие приезжают. Прямо радовался. У нас практически вещи уже были все собраны. На эту командировку мы не провожали. Он как будто ушел на работу. Обычно утром попрощались и все. Мне сообщили о его смерти 23 июля. Это была суббота. Был солнечный такой жаркий день. Мы как раз, это было где-то 10 часов утра. Мы собирались в парк с детьми. До этого он несколько дней не, не выходил на связь, потому что он говорит, ну, у нас там мероприятие, ничего рассказывать нельзя. Подъехало три машины. Ну, на тот момент я уже поняла, что что-то не то. Приехал его бывший командир, сослуживцы, врач. И тогда вот мне сказали, ну, уже на тот момент я просто не слышала. Дойдубут туһугар ытык иэһин толоро сылдьан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ 2022 сыл от ыйын 22 күнүгэр полиция капитана Максим Семенович Колодезников геройдуу охтубута. Киниэхэ хорсун быһыы уордьана анаммыта. Бу аҕабыт ааспыка этэригэр сыалай дууһа ыйааһыннаах орден. Онтон барарын саҕана туох булла. Эрдэттэн билбит курдук этэ. Кини уже тыыннаах төннүбэтин. Мин даҕаны хэрэйбитим но туох кыах күүс баарынан барытын бу Марын Катя эппитин курдук тугун экипировкатын, малын-салын барытын хомуйбуппут. Онно ол итинник көрсүһүүлэрбитигэр арай биирдэ этэр буллаа дии. Туох бар боевой награда барыта миэхэ баар буолла. Юбилейнайтан саҕалаан боевойга тиийэ, отвага мин барыта бар. Ана орден мужества эрэ тиийбэттэн. Ону орден мужества мин ылар буоллахпына посмертно ылабын диэн. Эппитэ ону эс хайдах буолуон диэн буолбута. Онтон ол онно ол кэпсэтии түмүгүнэн кини Миэхэ иккитэ тугун кэриэс тылын баран саҕана кэриэс тылын этэн барбыта. Дьиэбин оппун көрөр, Катяны көрөр, оҕолору көрөстө сылдьар диэн. Бу улаҕана армияҕа сылдьан суруйбут сөп. Дарю на память образ свой, но здесь, конечно, не живой. Он тихо смотрит на вас и просит, не забудьте меня диэн. Оттон билин кырдьык хайаан көрдөххө, бу билиҥҥи тугун суруйбут курдук. Икки тыһыынча биир сыллаахха сылдьан өтө көр өтө көрбүт курдук. Онтон буллаҕына былырыын хаҥа дьылга туохха ватсапка группаҕа дьэ эҕэрдэлэһии буолла дьэ хаҥа дьылына нигин диэн сөп онтон арай кини буллаҕына дьэ уһун бааны суруйбут махтаммыт аҕан махтанабын ийэбэр аҕабар улахан убайбар махтанабын миигин дьэ поддержкалыы сылдьаргар балтыбар эмиэ олох миигин өйдүүргэр бырааппар эмиэ дии дии суруйбут аҕан этэ уһун баҕайытык ону маннык бириэмэтигэр маннык туох курдук хайаабатахпыт. Онтон бу суох буолбутун кэнниттэн дьэ маны группаны маны көрө олороммун онтукатын булан ылбытым. Интэриэһинэй баайы. Кини хаһан да инник мээнэ хоруйааччыта суох. Максим Колодезниковы кытта бииргэ сулууспалаабыт уолаттара полиция старшай прапорщига Андрей Щепков, полиция сержана Александр Гундарев тэҥҥэ болохтон туораабыттара. Кинилэри тиһэх суолларыгар байыаннайдыы бары сиэри-туому тутуһан чиэстээхтик атаарыы Дьокуускай куоракка атырдьах ыйын үһүс күнүгэр буолбута. Орден мужества диэн улахан награда бар дии. Холобура, Орден мужества кэннэ мин билэрбинэн Герой России эрэ кэлэр. Дойдубут туһугар охтубуттары кытта анал байыаннай дьайыыга тэҥҥэ сылдьыбыт доҕотторо Дьокуускайга миигин көрсөн туох хайдах түгэҥҥэ хорсун быһыы уордьанын ылбыттарын кэпсээтилэр. Бастакы барааччылары кытта Максим Саха сириттэн өрүүтүн сибээс таҕыстар эрэ билсэ, кэпсэтэ сылдьыбыта. Атастарын туһугар куттуун-сүрдүүн ыалдьара диэн кинилэр бэлиэтииллэр. Биллэр биричиинэнэн ааттарын эппэппит. Икки заменабытыгар Луганский, Луганский Народная Республика ол оройуоҥҥа сылдьан Стаханов диэн куоракка. Онно сылдьан ол кэлэн уолаттар уларытан холобура кылгас времяҕа үлэлээн элбэх специальный мероприятияларга кыттаан Лисичанск диэн куорат ол онно элбэх дьыалаларга дьыалалары оҥоро үлэ ситиһиилээх үлэлэри оҥорон үспүйдээн хаалбыт оннук үлэлээн онтон бу бүтэһик боевой дежурствотыгар ол до конца туран Уһун барахпакка ыытыллар. До конца туран хааллахтара уолаттар. Ол онтон ол онно ылбыттара орден мужества. Онно оттон Андрей баар онно. Андрей эмиэ оттон тус бэйбэр чугас киһи. Олох үчүгэй чугас товарищем этэ. Кавказта буоллун, ол специальная военная операция да буоллун, эмиэ элбэх специальный мероприятияларга кытта кини уонна ити икки суругар хаалбыта. Эмиэ. Онтон онно биир уолбут Александр, кини попар уол, эдэр уол этэ. Но эдэр уол диэтэххэ ынырык характердаах, ынырык үчүгэй уол этэ. Эмиэ иккис срокка хаалан кини ол. Би хаалбатахпытына ким я дойдубутун көмүскөй диэн, бастаан инник диэн тыллаах булаччы. Биһи эр дьоннор туох былыр-былыргаттан эбээһинэспит буолар. Тоҕо куттал үөскээтэҕинэ бары хамыллан барыахтаахпыт диэн. Онно Бандера диэн холоро мин өйдөбүлбүнэн өбүгэлэрбит хитэр оҥорбото дьыалаларын холоро оҥоруохпут дуу хайыахпыт дуу оннук настрой баар этэ. Билигин ити уоттарбыты хитэрбиппитин кэннэ мотивация солаах курдук. Хаһан даҕаны хайдах да обстановка түһэн биэрэ охта. Эһэлэрбит ааттара погонноох киһи аатын түһэн биэрэ охтоох өйдөбүл баар. А я вот, представьте, всю жизнь гордился своим делом. И отец моим гордился, и дед. Но другие богатством гордились или знатностью, а мы – профессией. А что это за профессия? Родину защищать. Байытнай буолбутуга ити киинэттэн да сибээстээх буолуохтаах. Оччотооҕу оҕолор киинэни көрдүлэр да тута главнай геройу үтүктүбүтүнэн бараллар этэ. Онон туохтаа кини офицер эйгин диэн киинэ киниэхэ атын инники өттүгэр улахан баҕа оруолу оҥорбут буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ кини баҕа санаата байыаннай итинник эппиһиэр үөһэ туохтуон баҕарар буолан хара охтуор дылы холуспата толордоҕо дии. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом За Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, Заставляя в унисон звучать.